الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم إلى جميع القرابة والتابعين وأولياء الكون أجمعين من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وأماتنا وأخوالنا وأخوالاتنا وأصدقائنا وقراباتنا وجميع الأولياء والمشايخ في هذه الولاية شيء لله ولهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين واعف عنا وعن المسلمين وقنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية وخطبنا بالاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الرابع في حرمة نظر الرجل إلى النساء الأجنبيات وعكسه. Fasal ingkang kaping sekawan menjelaskan haramnya pandangan lelaki kepada perempuan yang bukan mahram. Demikian juga sebaliknya pandangan wanita kepada lelaki yang bukan mahramnya. Qala Allah Ta'ala A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Wa idza sa'altumuhunna, kalau kita meminta atau menanyakan kepada wanita-wanita mata'an, sesuatu yang berhubungan dengan alat pinjam meminjam, fas'aluhunna min wara'i hijabin, maka memintanya atau menanyakannya min wara'i hijabin, dibalik selambu, dibalik tutup aling-aling, bukan langsung face to face tapi dibaliknya. Wa qala ta'ala qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Kul dawa sira Muhammad lil mu'minina yaghuddu, ngremaken sapa mukminin min absarihim, saking pira-pira mripate pandangane mukminin, diremaken, dipejamkan dari hal-hal yang tidak halal baginya untuk melihatnya. Wa yahfadzu furujahum, wa yahfadzu lan ngreksa sapa mukminin furujahum ing pira-pira farjine mukminin. Dan hendaknya orang-orang mukmin ini menjaga farjinya dari yang tidak halal. Dzalika azka lahum, yang demikian itu lebih baik, lebih mensucikan.
innallaha khabirum bima yasnaun. Allah maha miharsa, maha waspada atas apa yang mereka perbuat dengan pandangan matanya, dengan farjinya itu. Sehingga Allah akan memberikan balasan atas apa yang dipandang oleh matanya atau dilakukan dari farjinya. Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna. Semanten ugi seorang mukminah kedah yaghdudna min absarihinna, ngeremaken pandangane, menurunkan pandangan matanya, amma la yakhilu lahunna nadharuhu, dari hal yang tidak halal baginya untuk melihatnya. Wa yafatna furujahunna, wa yafatna lan ngreksa sapa mukminat furujahunna. Kalau ini bisa dilakukan masing-masing, bisa menahan diri dari memandangi hal yang tidak dihalalkan, maka masing-masing akan terjaga dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Tapi sulit kalau sudah lelaki bertemu perempuan itu tidak saling memandangi, itu rasanya hampir tidak terjadi. Sing akeh guys ngomong tuk-tukan. Tapi kalau menerapkan dawuhne Allah dan ayat Al-Qur'an menika nggih harusnya menurunkan pandangannya. Kalau tidak bisa memakai satir hijab nggih, pandangannya diturunkan, tidak langsung saling memandang. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngendika sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu mugi paring tambah rahmat takzim Allah sapa Allah alaihi ing atase Nabi wasallama lan mugi paring tambah keselamatan sapa Allah ay alaihi. An-nadratu sahmun, dawu-dawu ing dawu an-nadratu sahmun. Maknane an-nadratu tai pandangan sekilas iku sahmun, jemparing anak panah masmumun kang diracun min sihami iblisa. Jadi pandangan kita kepada perempuan juga sebaliknya niku pandangan yang beracun. Artinya pasti akan masing-masing mendapatkan dampaknya. Sing nyawang lan sing disawang niki mangke akan terdampak, akan terkapar mengkena racun. Artinya masing-masing akan kena jerat dengan pandangannya itu. Faman tarokaha khaufan minallahi ta'ala, kalau kita bisa menjauhi, meninggalkan karena takut kepada Allah, a'tahullahu ta'ala imanan yajidu halawatahu. Kalau kita bisa menghindari pandangan kepada orang yang bukan mahram kita, maka kita akan mendapatkan manisnya iman. Manisnya iman artinya dia akan menemukan kelezatan keimanan pada dirinya itu. Jadi menunjukkan iman yang sempurna, sehingga bisa dinikmati manisnya iman itu fi qalbihi, pada hatinya.
Wa qala Isa alaihi salam iyyakum wan nadrata fa innahu tazra'u fil qalbi syahwatan. Dawuhipun Nabi Isa, iyyakum ngedohono sira kabeh, jauhilah, hindarilah, hati-hatilah wan nadrata ing nyawang ora mahromi. Nyawang ora makhromi fa innaha tazra'u fil qalbi syahwatan. Fa inna mangkosne nadroh iku tazra'u nyukulaken apa nadroh fil qalbi dalam ati syahwatan ing syahwat. Pandangan mata itu bisa membuat hati terpesona, timbul syahwat. Wa kafa biha fitnatan, dan dari situlah akan seseorang terkena fitnah. Jadi fitnatun nazar itu berujung pada perbuatan-perbuatan yang dilarang. Wa qala Sa'd bin Jubairin innama kanat fitnatu Dawud alaihissalam min ajlin nazar. Anging pastine ana apa fitnah kang tumiba maring Nabi Daud alaihi salatu wassalam iku min ajlin nadhr. Saking arai nyawang wadon kang ora mahromi. Jadi fitnah yang dialami oleh seorang laki-laki, tidak ada fitnah yang lebih besar kecuali dari sebab nadroh memandang perempuan yang bukan mahramnya. Demikian juga sebaliknya, wanita kena fitnah itu karena nadroh kepada lelaki yang bukan mahramnya. Nah, tentu nadroh yang dimaksud di sini sing li ghairi hajatin, tidak ada kebutuhannya. Wa qala Dawud libnihi Sulaimana alaihi wassalam. Dawuh sinten Nabi Dawud maring putrane nggih menika Nabi Sulaiman alaihi wassalam. Ya bunayya imsi khalfal asadi wal aswadi. Imsi melaku sira khalfal asadi ing burine macan, ing dalem burine macan. Wal aswadi lan ula gedhe kang ireng. Maksudnya kita lebih baik berjalan di belakang macan atau ular besar yang mematok, yang hitam. Nah, wala tamsi khalfal mar'ati lan aja mlaku sira khalfal mar'ati ing mburine wong wadon. Nek mlaku nang mburine macan ati-ati, iso ati-ati. Sehingga umpama macane noleh kene wis ndelik, siap ndelik. Atau ulae mau noleh mulet memburi, kita langsung siap-siap melayu. Nah lek melaku nak mburine wong wadon, wong noleh kita gak melayu, tambah marek. Nah umpama wong wadon mau noleh, terus napa menika kita merespon, maka iblis niki nok ndure sirahe wadon mau karo dipaes-paesi wong wadonmu, sehingga tampak lebih cantik dalam pandangan wong lanang sing nyawangi ket mau niku wae. Semantan ugi misalnya wong wadon mau terus melaku, nah sementara kita asik di belakangnya, biasanya asik nang burine. Nah,
Maka iblis juga maes-maesi nok ngene awake wong wadon, pantate, gegere lan rambute niku wau sehingga tampak lebih mempesona, lebih menggoda. Wakila li Yahya alaihissalam ma bad'uz zina. Nabi Yahya disuwuni pirsa didangu ma bad'uz zina. Ma iku apa bad'uz zina? Utai awali zina. Awal tumibani zina, terjadinya zina niku napa Nabi Yahya? Nah, Nabi Yahya memang patut mendapat pertanyaan menika karena panjenengane niki mboten gadah condong dateng tiyang wadon. Jadi pertanyaan niki nggih tepat pada tempatnya. Panjenengan takon bab napa menika ilmu terus nang wong sing ahli ilmu nggih tepat. Takon perkawis kesehatan, takon ten dokter nggih tepat. Takon bab napa mawon. Nah, kok pada orang yang tepat niku mangke jawabannya meyakinkan dan bisa membuat orang yang bertanya menika nerami lan ngamalaken. Takon bab sedekah, nah ngene wong sing ahli sedekah. Nggih, tepat, tapi oleh nerangno pasti sesuai dengan ilmu dan prakteknya niku wae. Wa huwa lam yakun lahu mailun illa amrin nisa. Memang Nabi Yahya menika sangat hati-hati dalam hal menjaga pandangan mata terhadap orang yang bukan mahram. Nah, didangu ma bad'uz zina. Napa awal tumibane perzinaan menika? Qala an-nadharu, yaiku nyawang wadon kang ora mahram. Jadi anane wong lanang sampai tumiba zina niku dimulai dari pandangan mata zahir. Lalek pandangan mata zahir menika sampun tergerak watamanni lizina bil qalbi. Akhire paling boten angen-angene no ati niki nggih angen-angen yang menjurus ke zinah niku wau. Jadi ketika hati niki ada rasa, ketika hati ini ada setrum, ketika hati ini ada bayangan-bayangan, nah niku sudah kalbu zinai ati, zinal qalbi. Jadi nyawang tok niku sampun awaluz zina. Napa malih atine nggih sambung. Nah, lah ati niku ngomongnya nggih rena-rena. Rena-rena ati ini cocok arek iki ngene. Nah niyo lewat dhewe ngene. Ini zinal qalbi pun. Napa malih terus dibayangno sing sak tambah jeru, tambah dalu bayangno nggih. Tambah zinal qalbi. Padahal hanya sekedar memandang wazinal aini min kibaris sahair. Wazinal aini utai zinai meripat yang sekedar memandang wau iku min kibaris sahairi kalbu gede-gede ini dosa cilik sing paling gede niku zinal ain. Nah niku dereng zinal qalbine. Nah,
sehingga saged tumpuk-tumpuk dari memandang niku wau. Dari memandang zinal ain, akhirnya hati ini setrum zinal kolbi. Tiba takon-takon konco, arek mau main di zina sam'i. Wa huwa yuaddi ilal qurbi ilal kabira, sehingga memicu mangke pada perbuatan dosa yang lebih besar. Gini ku berbuat fahisha. Ya, fahisha niku hubungan di luar nikah, nggih, hubungan di luar nikah. Makanya tiang-tiang kuno, tiang-tiang biyen niku jarang melepaskan anak perempuannya bersama anak lelaki yang bukan mahramnya, kecuali ada orang kedua, orang ketiga. Jadi mboten ijenan wong biyen-biyen niku lek ngejolno anake metu-metu. Pasti enten dereke, misanane, kancane mboten ijen. Sebab mungkin ijen kepanggih tiyang jaler. Nah, awalnya niatnya baik. Saken rek arekku tak goncengno, tak tulungi. Nah, mungkin dari saken tak goncengno wis tak saken tak keimangan, saken tak terus saken niku memang awalnya baik, saken niku nggih apik. Tapi motifnya niki baisnya beda. Baisnya beda. Padha-padha niat goncengno nggih. Mbah-mbah tua-tua niku goncengno. Saken rek mbah iku nengguluk barang ambek bungkuk-bungkuk. Mobil leren, monggo mbah nderek mbah. Saken rek tak wae mangan, saken iki sing sae. Baisnya enggak ada itu. Faktor pendorongnya mboten enten niku. Illa lillah. Elek wau faktor pendorongnya kuat angin. Saken rek arek kok ijenan. Ya apa lek tak jaluk wae saken. Nah, jadi fahisyah perbuatan tercela gimniko zina niku bermula dari nadro. Pramila melepaskan anak wanita itu jangan sendirian tapi ada temannya. Menawi namung berkali berdua nggih. Setan ini orang ketiga akan menebar niku mau jaring-jaring yang beracun niku wau. Sehingga kita terperangkap, wis gak iso metu, wis kena perangkap. Perangkap setan niku wau. Di perangkap setan kata. Semua yang dilarang oleh Allah niku perangkap setan. Kata Bang Haji Roma Irama lak ngoten nggih. Kenapa yang asik-asik itu yang dilarang lak ngoten. Nah, jawabnya kan itulah perangkap setan. Umpannya lak ngoten. Bermacam-macam umpannya. Nah, bisa uang, bisa jabatan diumpan, bisa wanita, perangkap. Kalau tidak bisa dimaknai sebagai amanah, uang, harta amanah, jabatan, kedudukan amanah, sahabat, wanita, amanah. Waqala al-Fudail, ndika sapa wali Fudail bin Iyad, masyhur bil wilayah. Fudail niki yang sing masyhur bil wilayah, sudah masyhur kewaliannya.
Yaqulu iblisu, dia menirukan. Iblis berkata, huwa qausi al-qadimatu. Nazar atau memandang itu merupakan qausi al-qadimatu, senjataku sing ampuh ket biyen. Wasahmi alladzi la ukhti'u bihi, termasuk anak panah yang aku tidak pernah salah melepaskannya dari busurnya. Jadi iblis membidik mangsanya sejak dahulu itu, senjata utamanya gini, menggoda manusia dengan mata untuk memandang pada selain yang dihalalkan, memandang yang haram. Memang tidak hanya zina itu bermula dari mata, semuanya bermula dari mata. Kalau panjenengan kepingin barang sae bermula dari mata, sehingga timbul niat sae lan niat awon. Melihat nopo mawon niku, disitulah akan dimulai langkah-langkah kita ke langkah yang baik atau langkah yang buruk nih, dari melihat. Wa qalat ummul mukminin Ummu Salamata radhiyallahu anha, istadzana ibnu Ummi Maktumin al-A'ma. Suci dinten Abdullah ibnu Ummi Maktum ingkang dikenal sahabat yang buta mata niki nyuwun izin badhe sowan dhateng ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ana wa Maimunatu jalisatani. Waktu niku kita berdua Ummul Mukminin ini sedang bersama Rasulullah. Mendengar Abdullah ibnu Maktum mengucapkan salam, faqala sallallahu alaihi wasallam, ihtajiba, sampean gawe kudung, sampean gawe tutup. Nah, yo no tamu wong lanang. Ngoten. Ya. Kengken gawe hijab istri-istri menika. Faqulna awalaysa bi'a'ma. Ngapunten Kanjeng Nabi, bukankah Ibnu Ummi Maktum menika tiyang buta mata? La yubsiruna, nggih mboten saged nyawang kita jelas. Faqala wa antuma la tubsironi, apakah kamu bisa menjaga diri tidak memandang yang bersangkutan? Maknanya boleh jadi orang yang buta memang tidak memandang yang orang normal, tapi yang normal ini kan memandang. Jadi ini tetap diperintahkan berhijab. Jadi boleh jadi mangke sing kedosan sing wong normal niku wau. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la'anallahu an-nadhira wal mandura ilaih. Orang yang memandang dan orang yang dipandang, jika masing-masing ada reaksi, ya, maka keduanya dalam laknat Allah Ta'ala. Karena itu la yajuzu limra'atin mu'minatin billahi an tudhira ala kulli ajnabiyyin laisa bizaujin wala mahramin binasabin aw radhain. Karena itu tidak dibenarkan setiap wanita mukminah yang menjalankan agamanya, tidak dibenarkan untuk berterang-terangan di hadapan wanita lain, berterang-terangan tanpa hijab, tanpa pembatas.
Wani orang laki-laki lain itu nggih berarti laisa bizaujin, bukan suaminya, wala mahrumin, bukan saudaranya, bukan pamannya, bukan pakliknya, bukan kakeknya, baik binasabin awradoi. Wala yajuzu an-nadharu minhu ilaiha wala minha ilaihi. Semanten ugi lelaki tidak boleh memandang perempuan yang bukan mahram, wanita juga tidak dibenarkan memandang lelaki yang bukan mahram. Ngeten iki pun boten tapek kreken hukum ngeten iki. Tapi kalau ada hajat misalnya untuk taklim, mengajar, maka sebatas untuk taklim ini boleh, untuk komunikasi, pembelajaran. Karena kalau tidak langsung itu biasanya sulit bisa diterima atau tidak fokus, tidak konsentrasi. Maka untuk keperluan taklim boleh. Sang murid memandang sang guru, tapi pandangan lil ilmi wa ta'allum, lil ta'lim wa ta'allum, bukan pandangan lain. Tapi kalau pandangan lain, arek iki api, arek iki main di itu berarti di luar kebutuhan ta'lim wa ta'allum. Untuk keperluan medis nggih sebatas badan sing sakit menika sing diobservasi. Nang sing sakit niku napa menika jentikan tangan sing diobservasi dengkule. Itu kan enggak matuk niku sing diperiksa. Tapi itu pun sejauh tidak ada dokter yang napa ngoten niku tunggal jenis, kok laki-laki nggih dokter laki-laki. Kalau masih ada yang napa menika sami jenisnya, nggih kedah kepada yang sami jenisnya. Pijet niku. Wong lanang kok pijet nang wong wadon. Wis jelas akeh sambungan ini nggih. Sing dipijet ora sirahe tok, bulune tok. Nah, kalau masih ada tukang pijet laki-laki, nggih laki-laki. Jadi saiki pijet plus dah napa nih. Ta plus. Wala yajuzu al-massu bil musafahah au ma'a munawalatin au nahwiha. Wala yajuzu apa al-massu bersentuhan kulit bil musafahati seperti dengan cara salaman au ma'a munawalatin tos mertane lunglungan meluaken barang au nahwihima. Jadi masu niku bertemu kulit, baik dengan musafahah atau dengan senggolan. Nek kesenggol kan mboten napa-napa, kesenggol. Ada ihram ngoten kesenggol, mboten napa-napa. Tapi lek senggol-senggolan niku pun beda. Senggol-senggolan niku ada musyarakah, ada
kesengajaan. Ngelukno jual beli, ngelukno nggih mboten napa-napa kali nyawa. Untuk keperluan jual beli. Di ngelamar nazar untuk ngelamar, mboten napa-napa. Sebab untuk ngelamar niku lelaki dibolehkan melihat muka dan telapak tangan. Jadi sebatas memandang, melihat wajah dan telapak tangan untuk keperluan nazar. Tapi nazar yang memang sungguh-sungguh, bukan nazar yang sifatnya kaya apa sih areke. Dan tidak ada niatan untuk menikahi. Nah itu tidak boleh. Ini niatnya untuk menikahi. Nah itu boleh nazar nih. Tapi sebatas wajah dan telapak tangannya. Ya makanya wadon sing dinadzur ya aja gawe topeng. Dinadzur tibake pakaian ninja deh. Ya apa mungkin wanita si lelaki menilainya nih. Ya kelihatan telapak tangannya dan mukanya. Tangannya gitu dibuka oleh kaos tangan. Dari dua itu agama penuh sirri. Ternyata dari nazar wajah dan tangan itu sudah mewakili seluruh sifat dan karakter wanita itu. Jadi sedaya sifate wong wadon niku saged dipirsani dari raut muka dan kedua telapak tangannya, termasuk fisiknya. Dan untuk nazar itu memang tidak ada yang disembunyikan dari kedua telapak tangan dan muka. Nah kalau keperluan itu mboten napa-napa. Tibake gak sido. Ya napa? Wis mari nazar sampun ya apa tibake? Kirang. Nah, ya wis engko anu maneh. Nazar maneh kirang maneh. Nazar maneh kirang maneh. Lakare niat apa ora niki. Nazar itu sebenarnya kalau sungguh-sungguh sekali jadi. Makanya sunnah nazar itu kan, mau menikah nazar itu sunnah. Karena dari yang semula ogah dengan nazar menjadi iya. Dari yang semula emoh dengan nazar menjadi oke. Nazar itu, nazar yang dasarnya hati. Tapi hanya coba-coba nggih mboten saged. Wong wadon kok gawe coba-coba. Pak Pung minyak angin nek gak oleh coba-coba, Pak. Milih Pak Pung buat anak kok coba-coba. Nah, kan enggak boleh. Warawa At-Tabrani fil Kabir. Imam At-Tabrani dalam Mu'jam Al-Kabir. Mu'jam niku kumpulan-kumpulan kitab hadis. Ya. Tapi di bawah derajatnya musnad, di bawah derajatnya sahih. Beliau mempunyai ma'ajim, kitab-kitab Mu'jam, Mu'jam Ausad, Mu'jam Shaghir, Mu'jam Kabir. An Ma'qilin ibni Yasarin, dawuhipun mengutip hadis Nabi, la ayyud'ana fi ra'si ahadikum bi mikhyatin min hadidin khairun lahu min ayyamussa imra'atan la takhillu lahu. La ayyud'ana nyekti utawi yen toh dicublesi apa fi ra'si ahadikum sirae siji-sijine ira kabeh bimihyatin kelawan jarum
min hadidin kang saking wesi iku khairun lahu. Jadi umpami kita niki sirahe dijojoi ngangge jarum saking wesi geni neraka, niku luwih apik min ayyamusa imro'atan la takhillah, dibanding menyentuh wanita yang bukan mahramnya. Ya. Makanya dihindari sebisa mungkin. Menyanyi misalnya duet, nah gak usah digandeng-gandengan. Wong kadang judul lagu ambek peran aktingnya itu nggak sama kadang-kadang. Sponsor nggih ngoten, nggak ada hubungannya kok. Nah, gandengan lanang wadon. Tapi ngoten niku lek mboten-mboten nggih gak payu memang. Maqala Rasulullah, iyyakum wal khalwata bin nisa'i. Iyyakum madya sira kabeh wal khalwata ing persepen, bersepi-sepi bin nisa'i kelawan pira-pira wong wadon. Jadi wong wadon akeh pun nggih mboten oleh kita khalwah niku. Khalwah niku ibadah, tapi niki khalwah bersepi-sepi. Nggih, bergendak ria. Nah, niku mboten prayugi. Saniki kata tempat-tempat khalwah niku. Di tempat rame pun, nah, kok mojok wong loro iki jenenge khalwah. Khalwah niku tidak berarti terus lampune mati, peteng, gak ono wong blas. Masih wong akeh no ngarepe keramaian, dheke wong loro dhewean. Berkelompok ngoten niku misale niku jenenge khalwah. Fawalladzi nafsi biyadi, demi Allah, ma khala rajulun bimra'atin illa dakhala syaitanu bainahuma. Menawi wonten khalwah lanang wadon berduaan, maka setan menjadi orang ketiga. Akhirnya setan ini membisikkan bisikan-bisikan dan tipu-tipu dayanya, sehingga masing-masing akhirnya terfitnah, kena fitnah. Akhirnya fitnah ini fitnah cabul, fitnah sejenisnya niku. Wala ayuzaki marajulun khinzirun mulaqtahan bitinin au hamain khairun lahu min ayuzahima mangkibahu mangkibal mar'ati la takhillu. Lebih baik dia berdesakan, bersentuhan dengan khinzir, celeng yang baunya basin, daripada dia berdesakan, bersentuhan kulit dengan wanita yang bukan mahramnya. Maksudnya nggih dosoe berat. Kapan kita niki sampai bersentuhan kulit kali yang sing boten halali. Fayajibu alal mar'ati idza aradat al khuruja an tastura jami'a badaniha. Fayajibu mengko wajib alal mar'ati ing resi wong wadon idza aradat nalikane ngersakaken sapa mar'a al khuruja ing metu teko omahe medal-medal saking griya untuk belanja, untuk sholat, untuk silaturahim dan keperluan-keperluan hidup lainipun. Napa sing yajibu antasturo jami'a badaniha, ing yen to nutupi sekabehane awake.
tasdura jami'a badaniha wa yadaiha lan tangan lurune mar'a ditutupi dijagi min ayunin nadirina saking pira-pira mripate wong kang padha nyawang. Jadi wong wadon kiambak ini kerja melakukan tindakan preventif istilah. Dia sendiri yang harus menjaga kehormatannya. Jangan menjadi sebab terfitnahnya orang laki-laki. Jangan menjadi sebab terjerumusnya orang laki-laki ke dalam dosa, sehingga kita menjadi penyebab timbulnya dosanya orang lain. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kutiba ala ibni adama nasibuhu minaz zina mudrakun dzalika la mahalata. Setiap kita ini memiliki potensi untuk melakukan zina. Kok sakit ngoten? Bahwa setiap kita ini ada potensi untuk melakukan zina. Nggih, fal ainani zinahuma an-nadhr. Meripat zinae nyawang sing boten halal. Wal udhunani zinahuma al-istima'. Kedua telinga kita zinae ngeniku mirengaken perkawis sing boten prayogi. Jadi ngrungokno omongan sing boten sae, ngrungokno rasan-rasan iku nggih kalbu zina. Zina dalam arti perbuatan dosanya telinga. Jadi al-mughtab wal mustami syarikani fil ismi. Sing ngrasani lan sing ngrungokno niku syarikani fil ismi, bersekutu dalam dosa. Aku gak melok ngrasani kok mung ngrungokno sami. Napa malah ngrungokno mbek asik malah dicatet sisan. Ngrasani dicatet. Ambek nambahi referensi. Iya, aku ya kerumunane winginane ya ngono. Nah, ini nambahi referensi jenenge. Padahal Al-Qur'an dawuh, "Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu." Nggih. Kok ambek mangan bangkai saudaranya. Lho kok nyaman bangke dipangan, kok nyaman. Sakit kita jagi lisan dari rasan-rasan dan telinga dari mendengarkan rasan-rasan pun niku min sifatil auliya nih. Min sifatin nabiyyin wasiddiqin. Dari pergunjingan, dari rasan-rasan, dari gosip niku malah petaka besar ditimbulkan, fitnah besar ditimbulkan. Dimulai dari rasan-rasan. Ya, ngerasani sing paling top niku ngerasani wong soleh. Niku ngerasani paling top niku wong soleh. Gak duwe salah dirasani. Ahlul Quran, wong ahli Quran, gak duwe salah dirasani. Nah niku ngrasani sing paling dhuwur, paling gedhe dosa. Nah, termasuk ngrasani wong tuwa dirasani. Ketemu pirang perkara kita sakit bales nopo ten wong tuwa kok dirasani. Lebih buruk lagi ngerasani wong sing wis mati. Sak pira wae dosane wong sing wis mati wau sing kita rasani, gedhe pisan dosane, kesalahane. Itu sudah bainahu wa bainallah. Dia sudah selesai urusannya.
tinggal nanti pertanggungjawabannya kepada Allah. Nah, kok kita menjadi Tuhan kedua, menghakimi orang yang sudah mati. Nah, itu juga termasuk umpane setan, jerat setan. Jadi kita masing-masing niki sedaya niki nggak ada potensi melakukan zinanya sendiri-sendiri. Wal lisan zinahu al kalam. Lesan zina ini ngomong sing mboten nenten faedahe. Baik tidak berfaedah untuk dunianya atau untuk agamanya. Nah, lesan ini kan ucapan. Nggih, maka mengucapkan napa mawon sing mboten nenten manfaate nggih niku zina. Artinya zina niku napa dosa. Ngomong kedablus, ngecopros, istilahnya napa ngono niku. Asal ngomong, asngo, asbun asal bunyi. Dari wong Jawa angger meletek busine. Nah niku ngomong ya. Wal yadu zinaha albatsu. Mboten lesane nggih tulisane. HP niku nggih saged menjadi bahan ngrasani wong nggih. Malah tidak hanya ngrasani, menyebar aib orang. Mungkin kita maksudnya bersenda gurau, tapi yang menerima tidak berkenan nggih sami. Wal yadu zinaha albatsu. Tangan zinahe dosane tangan napa albatsu. Napuk, nempeleng dengan keras, okay. Tujuannya untuk menyakiti. Pramila kedah dihindari ini. Tangan ini Masya Allah perannya amat besar dan akibat yang ditimbulkan juga besar. Tangan itu gatik ngomong tapi wis ngeten niku wis iso besar efeknya nih. Kalau panjenengan kok muring-muring nggawa rafia tangane cekeli. Cekeli. Ben tangane gatik ngeten-ngeten. Tapi tangan ini bisa menghinakan juga mangkene. Wis muring-muring nanti menghina sisa. Menyepelekan. Mulai wis kadung puncak. Nah, bisa nempeleng, bisa mukul. Makanya umpama terpaksa muring-muring. Nah, niku pertama kunci dulu tangannya. Setelah mengunci tangan, kunci mulutnya. Muring-muring kok. Muring-muring kok. Sing penting tangannya aja obah, lambene aja muni. Wis. Muring-muring kok sak pegele. Artinya apa? Yaitu terapi agar kita ini menahan diri dari dua hal itu, tangan dan lisan. Karena ini bisa menjadi biang napa menika wau timbulnya malapetaka yang besar. Warijlu zinaha al-khutab. Kaki, dosanya kaki melangkah untuk hal-hal yang tidak berguna. Sikil ini punya peran zina, peran dosa. Berarti ketika kita melakukan dosa itu semua punya peran. Siapa yang mengawali? Mata dosa pertama. Atau yang mengawali telinga mendengar. Lalu mata membuktikan. Nah, mata bisa membuktikan itu kalau kakinya menyetujui.
Kadang kaki nggih gak setuju, enggak aku males. Pegel aku. Nah. Wal qalbu dosa. Qalbu hati juga punya dosa. Wal qalbu yahwa wa yatamanna. Nah, mungkin akhirnya kronologis napa menika sikile tangane lesane nglakoni wal qalbu lan ati yahwa iku demen apa wal qalbu utawi atiku yahwa demen wa tamanal arep-arep apa qalbu wa yusaddiqu lan beneraken apa qalbu zalikal farajah ing mengkono penggawe Allah niku wau ayu kadzibuhu utawa nggoroaken apa alqalbu. Akhirnya hati merespon dan terjadilah apa yang diharamkan niku wau rupane zina niku wau atau perbuatan yang semisalnya. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam libnatihi Fatimata az-Zahra ayyu syai'in khairun lil mar'ati. Sayyidatina Fatimah natos didangu kalih Kanjeng Nabi ayyu syai'in khairun lil mar'ati. Apa nduk perkara sing apik kanggone wong wadon. Sayyidatina Fatimah didangu kalih romoe. Sayyidatina matur qalat jawab Allah taro rajulan wala yaroha rajulun. Nggih niku mboten nyawang tiyang sing mboten mahrome. Wong wadon wau mboten nyawang tiyang jaler sing mboten mahrome, tiyang jaler nggih mboten nyawang tiyang wadon sing mboten mahrome. Di luar hajat-hajat sing dibenarkan dening agama. Rasulullah bangga. Akhirnya fadhammaha ilahi dirangkul sang putri niku. Kanthi beliau matur dzurriyatam ba'duha mim ba'din. Pancen anak iku gambaran dari orang tuanya. Dzurriyatam ba'duha mim ba'din. Di Sayyidatina Fatimah prinsipe kados romoe menika niku namine dzurriyatam ba'duha mim ba'di. Dengan kalimat lain al waladu sirru abihi. Anak niku menjadi bayangan, menjadi bagian dari sirine tiyang sepa. Fastahsana qaulaha, lajeng Kanjeng Nabi membenarkan ucapan putrinya menika. Dadi nggih kala-kala anak niku nggih dibadheki, takoni ngajine tutuk endi, sekolahe mau diulang apa. Kados Kanjeng Nabi menika ndamel Sayyidatina Fatimah ayu syai'in khairun lil mar'ah. Piye nduk? Wadon sing apik iku kaya piye? Lah cerdas lagi Fatimah. Nah, umpama anak-anak sekarang takoni kan arek wedok sing apik piye nduk? Nggih sing klambine larang, HP-ne Samsung. Ngoten nggih. Nah, sepatune jinjit. Nah, begini mboten sing saged menjaga diri. Nah, ini kan menunjukkan kepribadian anak menikah bagian dari kepribadian orang tuanya. Kebaikan orang tua separuhnya itu tampak pada kebaikan anaknya menikah. Makanya penting mengawal anak menikah supados sebangun segaris kali harapan dan cita-citai lan amaliyai tiyang sepaipun. Maka penting terus berdoa, Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun.
Nah, qurrata a'yun niku nggih niku ketika anak kita, putri kita, istri kita niku nyeleresi kali napa sing ditetepno dening agama. Waj'alni lil muttaqina imama. Wallahu a'lam bissawab. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-madhkur bi kulli lisan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah al-aman min zawalil iman wa min fitnati syaitan. Ya qadimal ihsan kam laka alina min ihsan ihsanikal qadim. Ya hannan ya mannan ya rahim ya rahman ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad.